Katok Pasaman, katok Pasaman dibaco ne ka awak. Awak nan matok kawin jo Uda mah, Da. Adiak. Buliah abang duduak, Diak? Sia ko? Abang Wahyu yang siap bakal maminang adiak hari kini. Buliah abang duduak sabanta? Tagak se lah, Bang. Bang ko sia ko, yo? Raso-raso kenal wak, raso-raso nampak wak, tapi sia ko lah ko? Yang pernah ado di mimpi adiak sabalumnyo mah. Kana-kana lo. Patang tu adiak bamimpi mah. Uda lagi manjek tang kambia, ah, tu Uda tu mah dalam mimpi. Oh, yang maliang kambia tu? Oh, ndak, betul, Diak. Ndak itu dah. Bang Wahyu, Bang Wahyu, Bang Wahyu, Wahyu, eh, Wahyu, eh. Oh, paja tu. Ah, iyo paja tu. Kini abang alah. Alah, ha. Alah padek. Alah panuah. Alah bisa manjadi imam yang baik untuak adiak. Eh, jan sambarang aja, Bang, maminang-minang urang je. A nan ado di diri Bang lu? Abang lah kayo. Kayo cek. Kayo tu banyak. Kayo a. Kayo baruak bisa lo. Kayo sapi bisa lo. Jadi, baa, Diak? Kok bisa mah, Diak, kok dapek bulan bisuak lah tibo kue Uda tu, ha. Kito nyanyian ratok Pasaman tu kareh-kareh bisuak ko lai. Mati Diak tu. Apalah, ha? Ratok Pasaman, ratok Pasaman dibaco ne ka awak. Awak nan matok kawin jo Uda mah, Da. Takana juo awak dulu lai, Uda nan dikaja-kaja urang maliang nah, ah. Maliang ayam Uda patang, ah, dikaja-kaja urang Uda. Ndak timbua-timbua incek mato Uda tu doh. Kini ko tibo-tibo ka malamar urang je nyo. Kato kasa na Diak ko ko. Duduak se lah Bang siko ko, ha. Banyak lo kasa-kasa we nyo. Kanyataan nan dikecekan ko mah kanyataan. Kadang kanyataan tu labiah pahik tadanga. Uda yo dulu mantan pamaliang, Diak. Tapi Uda ndak pernah mamaliang hati wanita lain doh, Diak. Itu lo Uda mah, Diak, bisuak ko untuak Adiak. Ndak ado maliang ati, ndak ado maliang ati lo kecek Bang. Ka Bang jua lo ati wak ko ko. Jan mangecek jo lai, Bang. Kada Bang tu tasabuik dek urang, tantu dek Bang nak. Yang ma? Yang ma, yang ma, yang ma, yo kecek Bang lai. Ko ah, anak si Biim tu ha. Yang jando anak ampek tu, ndak ka Bang gaduah lo, Bang. Bang manggata-gata jo, nak Bang gaduah. Di ma tahu? Tantu lah iyo abak ngecekan mah. Belang Bang nampak siko. Wah, boneka iyo lo muncuang mah manih, eh. Saku-saku Bang kariang. Di ma lo tahu, eh, teh? Jadi, baa, Diak? Tarimolah lamaran abang. Abang lah serius bana mah. Abang lah mamantapkan hati abang untuak malamar Adiak, maminang Adiak untuak manjadi istri abang, permaisuri abang, manjadi pandamping hidup abang jo abang se lah. Alah lo mah yo. Maloyo pokok Adiak, Bang. Maloyo. Ah, alah ka muntah ko, ha. Masuak liak. Tu dek Bang nak. Tu tantu dek Bang. Siap. Ko urang bagak di siko ko tantu dek Bang. Tahu, jo urang kampuang siko Bang kenal sadolah mah. Sia ndak tahu jo Bang. Tantu dek Bang si Jamal, urang basutan-sutan Jamal ka, eh. Tantu dek Bang. Oh, tahu. Kawan dakek Bang tu. Tahu Bang kan? Tahu. Tahu Bang sia awak e kan? Tahu. Di ma karajo e kok iyo? Tu mah, nyo urang bagak di pasa mah. Tahu Bang nyo. Ah, hobi e dek Bang. Bacakak? Ah, tantu dek Bang. Ado yang ndak tantu dek Bang doh. Apo? Inyo laki wak. Laki si Jamal Adiak ko. Bang, ndak bafungsi lihia Bang lai doh. Hah? Lah tagok gigi Bang. Jadi, Adiak bininyo Jamal. Batanyo jo baru lai. Kok lai tagok gigi Bang mah, kok lai ndak baguno lihia Bang mah. Awak panggia laki wak kini. Oh, jan. Abang tadi bagarah tu. Ah, tu manga Bang masih siko? Tu pai Bang lai ko. Deh, deh. Bang Jamal, bini kesayangan abang digaduah dek urang tu, Bang, ah. Bini rancak, Bang. Indak, indak, indak. Diambiak urang. Yus, abang pai lai, abang pai lai. Indak, indak. Eh, kuciang aia.